Neli kachinghon par korte lapen ingjir atum, neli pini lethot ta sok ajo pensi nanglitum aphan kardom nangchipilo, kardom. Neli sok ajo kevangthu det athe ke lapulo. Pini arni abirta keme along Hemphu Jisu Christ asangho atum aphan sodak pen kethan alam do. Kopi alam lo? Alam ke lapuson lo, nanglitum damnon, Arnam arat nangle tanglo pu abirta keme thannon, langtha keklem nangji, kedam nangji, athe ke sok kerot nangji ke adang the-o, asok ta men-olo, kejang thu anlo, rot re bom te asuri klothangpo, sok nahok detpo. Jo lapuson alam kethan do, lasi neli nanglitum aphan dak hidi ajo pensi Arnam alam nangvanpipo. Ili kachethan nangji alam ke lahei lo. Aphrangsi akaporhi ke kethan mek abang Isaiah akitap pensi ke-en dam, angdengpi 30, angdengso 19 pen 21 an, lapen 23 pen 26 an. Lapen alam ke lapuson lo. Arnam nanglitum kachiru kacharnap ase arjuji. Arve nangjangpisi nangtum katiki asok asang nangmepiji pu. Kachiru kacharnap ingtonnon. Arnam nangtum ase nang-arjupo. Komantulo Arnam ilitum kachiru ase nangkarjupo? Alangli kepudam ke, mo Hemphu Jisu Christ vanglote, alangli nanglitum akesung, athe ke sonsuri akesung, akethenei akesung ke pap akangting along kedo nang, kapherai rok nang, pap anghor kaparputan nang, an pen nangpejokpo pu alam lo. Lapen arve nangpejangpo, sok sang nangpemepipo pu ke ilitum akarjong aphan perengpungpo. Alangli Hemphu Jisu Christ avi kachipibu, aphi kachipibu pen ilitum aning alongle pemepo pu aphan lo. Anke ilitum Arnam ahirjume, arni ahirjume longpo, dorphlup an longpo. Jo lapuson. Lapen Matthew ketok ateng Hemphu abirta keme angdengpi 9, angdengso 1 lapen angdengso 5 pen 8 an alam ke lapuson lo. Hemphu rongsopi rongsoso damlo, Arnam arat nangle tanglo pu alam thanlo. Lapen alangli rat atum kachinine, kethekthe, Arnam arni kiri nangji abidi kachinidunde, ha Pharisi atum ta lahei rat atum aphan kelangpon kapangkre kedo. Jo lahei alam kachini pen alangli ning duklo. Alangli alanglitum aphan ingjinsolo. Meresak ahur le kevi abang kavedet asonlo. Ahur kethe-o, bonta kevi abang avedet, kalame abang avedet, kelang nangji atum avedet. Dochit ta kahingno atum pinak. Jo, lason. Lasi Hemphu pulo, langtha, kam keme, jam keme keklem nangji atum do nangji. Sok kerot atum le kavedet asonsi sok kejang angpo, rot rebom te asuri klothangpo. Jo lasonsi Hemphu theklonglo. Kipudamji puke ilitum kachethan longbom asonsi pirthe adang aphansi kejongdamlo. Monit atum aphansi ekejonglo. Monit atum angbong kahingno dak atum dokok, Arnam arni kiri redet atum dokok. Lahei atum aphan komatlo birta keme kethan dampo? Lahei amonit atum aphan kosonsi Arnam kapejokpo ma? Arnam ke pini arni ilitum pen ajoksi alanglitum aphan kapejokji pu aning kehang. Ilitumsi alangli kam klempi nangpo. Don atum, ilitum theklonglo, non dak asok ta kerot me-onglo jo, rot kita rotbomlo, thek-an pen. Bonseta kerot atum jongsi do-o pu ason tangte, ni thom phli angbong pen la-an adang the pusitame rotdetji apotlo. Suri suri atum le vangte, arnisi angbong ta rotdetji. Bonta kerot atum ave. Sung-olo monit atum. Akarjong kosonsi kachepejokpo? Komatlo kapejokpo? Kapejokji abang ke Hemphu Jisu Christ dolo. Bonta Hemphu Jisu Christ ke ilitum pen ajoksi pini arni ke kam keklem. La apotsi ilitum alangliphan chehodai lonang. Alangli kam klem lonang. Alangli ning kehang ke lasonlo. Ilitum pirthe dam nangpo. Jisu Christ amen pachetak nangpo. Alangli long kejok longji pu alam than nangpo. Ning chibihur lonang don atum, pirthe asok ke kerot me-onglo, kerotji atum avedet. Lasi ilitum Arnam aphan, arni aphan choningri lonang. Sok kerot atum aphan nangkepetoiji aphan. Lapen kivi abang keme nangji. Hemphu Jisu Christ ke kivi abang kemelo. Meresak ahur kachelame me peme abanglo. Kangbodet atum aphan, kapangthordet atum aphan ta kiri dam abanglo. Bonta pini arni alangli ilitum pen ajoksi lahei akam ta keklem. Lasi neli punon, nanglitum punon, ilitum keklem nangji akam do, birta keme kapachethang akam. Lasi thek-an pen, un-an pen ilitum klem lonang, dam lonang. Kachingkhanlo pu ilitum chinihur lonang. Jisu Christ ilitum aphan iperap dunbom nang, hirjume ipipidunbom nang. Jisu Christ aphan ronang.